An estimated 90% of India's ceramic products come from the state of Gujarat. But the industry has struggled in recent years. First, companies started replacing workers with machines, leaving many ceramicists without jobs. Then, weakened demand forced many of those factories to pause production or shut down completely. This company has stayed afloat, but it hasn't been easy. आज 56 years के बाद भी मैं कम से कम 12 से 15 घंटे तक काम करता हूँ. To keep potters working, owner Mansukh Bhai Prajapati combined traditional handmade techniques with machinery. Then he set out to tackle a big problem. Many of his customers don't have regular access to electricity. So Mansukh Bhai designed appliances completely out of clay, like refrigerators and pressure cookers that don't need power. And they had to be cheap. उसकी वजह से मैंने ये काम किया कि बिना बिजली का फ्रिज में कैसे बनाऊं. 3 से 4 साल तक इसके पीछे काम किया, 2001 से 2004 तक. So far, his strategies have been a success. The company tripled its product portfolio in a decade and set itself apart in a region that's been famous for ceramics for centuries. We visited the Mitticool factory in Gujarat, India, to find out how Mansukh Bhai and his team produce thousands of pieces of ceramic cookware every day. Mansukh Bhai's family has made ceramics for generations, but it's only in the last 10 years that he's made a living from it. That's thanks to a sweet spot between machine-made and handmade. It all starts with the clay. It's sourced domestically within India or melted from old ceramics. This machine does the melting. It's called a boil mill. 1000 किलो मिट्टी और 500 किलो पानी, ये इसके अंदर डाल के हम इसको 12 घंटे तक इसको घुमाते हैं. After 12 hours, they get a liquid clay. It needs to be thickened with dry powdered ceramic. जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं, जो पका हुआ बॉयल मिल में से मिट्टी और पानी दोनों मिक्स हो गया है, 12 घंटे चल गया है, ग्राइंडिंग हो गया है. उसको हमने ये वाइब्रेटिंग चालना के अंदर डाल दिया है, जिसमें से निकल के ये कुएं में पानी जाएगा. It's then churned with what's called a plunger to stop the clay from settling. ये ब्लंजर के माध्यम से ये लिक्विड को घुमा रहे हैं, मतलब मिट्टी को घुमा रहे हैं. ये नीचे बैठने नहीं देते, क्योंकि मिट्टी और पानी जुदा भी नहीं होना चाहिए. ये हमारी मेन प्रोसेस है. Once it's time to use the clay, it's pumped into this big metal container. Workers pour in natural dye for a uniform color. आधा घंटा के बाद ये लिक्विड को हम वापस निकाल लेंगे, क्योंकि ये निकालने के बाद जितनी थिकनेस रहेगी वही हमारा कप होगा, ग्लास होगा, मोल्ड होगा. या To make a pressure cooker, they mold it using a hydraulic press. तो इसको 1000 डिग्री में ये कुकर को हमने बेक किया है, पकाया है. Workers finish it off using this machine called an electric chalk. जितना फिनिशिंग अच्छा हो, इतनी क्वालिटी अच्छी दिखेगी. But to make pots, artisans use this wheel. Much of this work is still done the way it's always been done, by hand. They carefully join the top and bottom pieces of the pot together. It takes a lot of skill, but an experienced artisan can finish a piece in minutes. Once an item is properly molded, it goes into a rolling kiln. Kilns like this have always been used to cook ceramics, but they used to be dangerous. पहले के ज़माने में कचरे से हम किलन पकाते थे, तो इसकी धुआं की वजह से हमारा फेफड़ा है वो सब खराब हो जाते थे. Some kilns burned plastics and old tires too. It was so unhealthy, many ceramicists died young. मेरा दादा भी 4 भाई थे, एक भी भाई 50 इयर्स पूरा जीवंत नहीं रहे. But Mansukh Bhai's kiln is different. इसके बदले हमने ऐसी टेक्नोलॉजी किया कि कोई भी जगह पे धुआं भी ना हो और उसको हेल्थ को कोई भी प्रकार की नुकसान ना हो. And it cooks the clay at the perfect temperature. और किचनवेयर प्रोडक्ट में इसमें घर में यूज़ करने के लिए कम से कम 900 से 1000 डिग्री तक उसको बेक मतलब पकाना पड़ता है. Too little heat and the ceramic won't harden. Too much heat and it'll crack. 6 hours later, the items have hardened fully. किलन में से ये हमारी जो आइटम है उसको हम पहले यहाँ रखते हैं, रैंक में रखते हैं. रैंक में आने के बाद हमारे यहाँ सब टेक्नीशियन आदमी इसको चेक करते हैं, उसको हम धोने के बाद हम पैकिंग करते हैं. While Mansukh Bhai's ceramics still have handmade parts, that hasn't been the case for most Indian companies in years. Starting in the mid-90s, industrialization swept Gujarat's ceramic industry.
Machines took over most of the production process, and it left most artisans like Mansukh Bhai's father without work. हमारा जो बाप दादा है वो भी यही काम करते थे, लेकिन ये काम में बहुत ही मेहनत थी और मेहनत के बदले पैसा इतना नहीं मिलता था. But Mansukh Bhai believed he could do better than his predecessors. 20 years ago, after reading about one of India's most devastating earthquakes, Mansukh Bhai shifted gears to focus on solving a huge problem. और इसमें हेडिंग में लिखा था कि गरीबों का फ्रिज टूट गया. तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि भाई सही में गरीबों का एक स्वप्न होता है कि हमारे घर में फ्रिज है तो अच्छा है. It took 4 years to finalize the design for the Mitticool refrigerator. It can keep perishable food cool for up to a week, and it never needs electricity. क्योंकि इलेक्ट्रिक फ्रिज हमने देखा था तो इसमें तो लाइट की वजह से ठंडा होता है, लेकिन हमें जितना ठंडा चाहिए था उतना ठंडा नहीं होते थे. Mansukh Bhai's fridge cost $40, about 1/3 the price of an electric one. नया प्रोडक्ट मिला और उसको भी सबको ऐसा लगा कि भाई ये गरीबों का फ्रिज नहीं है, ये तो अच्छी हेल्थ के लिए, मतलब अच्छा पर्यावरण देख के आपने बनाया है. तो गरीबों से ज़्यादा अमीर लोगों ने भी लिया. Because of the fridge sales, Mitticool's production is picking up, while hundreds of other ceramic companies in the area paused production. In the past year, online sales have jumped, and the company employs 150 people, mostly women. Mansukh Bhai tripled his current portfolio of 350 products to include handmade tiles, exterior products, and murals. मैं डेली का 25,000 मतलब 25,000 पीस प्रोडक्शन करता हूँ और वो पूरा इंडिया में और आउट ऑफ इंडिया में भी जा रहा है. तो मेन फ़ायदा ये है कि 25,000 पीस पर डे कोई न कोई घर में जाता है. और मैं नहीं हूँ, अभी तो 10,000 फैमिली भी है, तो ये सब ये काम करते हैं.